sari kaham haino hai lam suk piro onrong no ani ketal blogo tabuk gangkai kisa bayra nokhona nai tongo town phaisingo kisa guri naigra na Chaittra mas ni mela rok chengna naikha bo bahai rok kisa haino town thai balo kangka pai kisa explore khai naigra na genor to saima kana je ani thangnai blog nugui nai duty rok thangma bagai time mai am bagai norong nang ketal ja kaham jaga thangi nai mane video khlaiye content ti khlaiye phunumai ado ang je tongo abo haige nongno ma phunungo ge norokta selejak badi khalogoi naija badi okay taung tham nai tongo thangai nai norong phununga aro tamo bahai tauno tabo bahai rokta tabuk ke thanglai tonglai kha tom na ui ke norong nai tongdi norong na phunui tongana norok ani blog no pesa jora nai tongdi ang tabuk norong no thangai nai phunung nai bahai mela bo bahai choli tongha tabuk geseng o mela wa hapai ka Chaittra Mela o hapai ka no nukhuna norok o jago busuke borok kobang taikhe bomo haike chiriklai tonglai a jago ang no khana norok nai tongdi yang bo 150 yang bo 100 amsaka chirik khoglai kan khanai nai din norok tao oro hingke from formal pen rok phal tongo just 300 khaiye o jaga ni je tongmani omo joton 300 ka mannai hine phalai tongo jaga jeans rok tongo ro gamro nai tongmani geno rok wo nangni to hangke dakti phaibe di mela o mela tongkhu paya ko Chaittra Mela ge angkharo nai tongmani angke amse bobo hai kaham rong tong hne nai tongman ta black color rok jo to color no tongo Chaittra Mela sokpaijak sabo guri bhaibai ka no comment khai sadi pa marong suka khaisi skai pura aing bisingo thas thaya ko jeng tabuk osok jora sikom sasuk borok bangi tongha gei ko oro ka haino doga porda rok phal tongo ge ba angke kisa mani rok naine ni ke expert si amtei mela phano je jaga rok phon thang kai mani paithu pe thang onek nayu hamke kamni bagai nyo kaham rok do mano ne haino ko nai nei mani ge norok nai tongda ni blog no pe sak dora 근데 잘 나가면 재밌다. iko yango kurti rok omo joton 150 khairi tongbayo ge nai ni mani kaham rong da tongnai gyang khai to joton nayo ge o sky blue bai purple color do kisa nale nai thoka ga hapnang nalia nai simi nai khata ge norong nai phibai di nai thukja kang kai nai mambayo ge o jaga kwangman tongo kurti 150 rok ge half pant hingkai tinta 3 piece engko 150 rok 150 rok tongbayu kwangma no gang ha guri usim angam ti mela borok kobang dong ga manai tampai kun nai thok nu ya rok singi thang do ang khe nor ka bum ting je ba nu kiso comment kai sari ge borok bo kwang ma ge ba sawi ma ya sing jagi thang wang khe ga bonong gurui nyai tongra kha ge nor bo nai tongdi
Norok ano thangna blog ang original ni video ro manjago norano sungkai original 100 man boroman nei original hingkai suguntola route ni profulo market ni arihan dungano mano norok thangi nai baidi aro hingkai yango hingkai ko half pant pranai thongai thok a jagao tinta pije tamsanai tinta oi 150 ka mano hingkai ko morok ngai joton 150 mama nogo tabo summer season nogo hani kan tonga rokta norok bo nai tongmani hingkai ko oro hingke cup nai thongai tho ka phal tongmai changke ba cup busuk ni sungi nai kata hingke sungi nai mani 6 ta oi action chong 6 ta oi aiste ka hona dan saman hoyan chong bang tutulia jakai ice cream chanan nei ice cream chai thum aska borok bang kha pa mar kha kumba thanga yakung ro sabis nai tin kha ice cream chai ma tong hai aron kokai ma hai kya jakai ko max bus kango aska borok bang kha pa oro cherai masa kaham da hamya saimia chalak nong na but ice cream chan tong ko cherai busar khone chari ri ro ka jakai phiro ki tong ha borok bang mani am ti ro ko kun taw no mani pai pai mela ro ko dangle taw na hai nen sa ya tai marok fuka tinile kun phan jaw ma habli ya angkha nai ne ne tong male oh my beres mani asa ga ko dir am ti ro ko ma dei nai tho ka ham thai mi ang ti ro la chola ta Pablo borok bang man bang oro ko susah dong sai chama lai ko homo jo tabo ge horo ice cream chana ni nei family pack ice cream pai to mani khodo na oi nei chawi tong ta bang nor bu ice cream thong jang ma no comment kai sa chocolate nor bu da thong jang ma no comment kai sala angkai summer season no ga ice cream watermelon ka ni all time favorite nor bu thong jang ma no comment kai sa ba ye angkai ice cream ka man kan thong jong Jotono no hor ka ham tin blog am sumong sineng rok by next blog ha ni malai pion